Am-i alangroi along dovai kechor pen Umju arong achomang atum aphan Kiling langroi Langchari Amei atum pen sika 500 atangka baida along kabisar. Kiling lapen Nokbare la longri hini angkang aroi along o keparhi mate kachoriver abangphu atum aphan eson kenangsot abirta arju-iktha. Thengpi thengphrang ke-e karche pen lang achethe aphan keraikom pon asonsi lang a-ok achethe aphan ta thek-an pen raikom pame vek nangji binong. Labangso alamthe Karbi Anglong Live aphan kepachini pon lake Kiling langroi Langchari Amei atum pen lakha 9 Amreng constituency arlo Umju pu ahavar achomang atum joijoi pen Am-i alangroi along o kachori amen pen penang dovai kechorthap dolo. Bangso pen ajok Matijong achiklo niphai 5 arni bang kethom achomang atum aphan committee atum pen nepdun-ik cheklo. Kenepdun a-committee amen lake Kiling langroi Langchari Amei pusi chini pon. Bangso langroi along dovai kechor pen bang kethom achomang atum amen KLLCA ameiphu pen keklang pon alamthe lapuson henlo. Lake la, laso aroi along dovai kechor achomang atum amen lo, Uran Thajang, apo amen Samuel Thajang, Mon Monter, Sar, Mon Mirten. Oh, Mon Mirten Sarjang. Dring Thajang. Thajang. Apo amen Samuel Thajang. Labang kethom atum aphansi ningve la baida arong along SGB Teron Sangho hem alongsi chingvai ponlo. SGB amen bro ne? SGB amen abangke Hemari Teron, la alangli hem pensi itum ningve amei abang parai pon. Kenep kangnang pon bang kethom achomang atum arong lake Umju pu arong asor pusi pangthek pon. Alanglitum aphan baida SGB aboha alongsi constituency kethom arat chingri iksar pen bisar ponlo. Birta atengke labangso achomang atum Am-i alangroi along hon klung pen dovai kechor pon angthek klardak pen long pon. Kenepdun long a-committee atum pen Karbi Anglong Live aphan kepachini atengke ingnam along ok rap selamsi pakreng pon setset anpin. Kenepdun-ik chek arni ta lining koi sose a-ok aphai klang pon. Bangso kabisar avaikang along sika 500 atangka pensi adai areng than ponlo. Sika 500 atangka aphai pen adai kethan pon lake kedamtang apor ahut committee atum pen kachingvai pontang alamrai lo. Labangso committee along constituency kethom aphai do. Bangso constituency amen lapuson henlo: Amreng, Hamren anparta Kopili constituency henlo. La constituency kethom arat chedon iksar pensi labangso a-committee alanglitum senglo. Jongsi ilitum angbong seta kevangji apor lapuson asai kepatoite dokok pulote. Lapen committee pen kacheparai pon atengsi kene bangjok abangphu seta Am-i aroi along jongsi dovai nangchordet pulote 500 fine pinangji. Langroiso langroisa lap seta Am-i pen danglok Amphi lapen Amreng an seta jongsi dovai chordet pulote fine 500 pinangji pusi nelitum cheparai pon. Langroi along o keparhi amen pen dovai kechor, bom kevar asai pen danglok aroi along ok kepanohok abang thedunglo. Dovai kechor thap penta chelong chainong aphanta isi kaphere dam meme khangjanglo. La-anchot kali, lang ejoi jopadat kejun aphanta baida havar arat atum ke langroi alangsi non puta chosok ponbomlang. Lapuson angbong kachepajok pon ave pulote monit aphanta phere dam meme alam kalima. Tangte ithe alam ilitum angbong arju-ik sinang. Kiling langroi Langchari Amei atum roi throk alangroi amen pangdaksi madu akorte atum ta committee atum kacheparai ateng pen arju-ik nangpo. Alangroi amen lapuson henlo. Labangke neli pen choningrilo, laso aroi along mate laso aroi detdetlo, nelitum Am-i Amreng lapen ke Dera Sarpo aroi talo, lapen ke dak Amphi, lapen ke Upilangso, lapen dak Amchumar, la roi throk ne roi throksi ne do nelitum la halaso ahut kachingvai pon do, laso pen ke la kadokave laso a-news kelang pen kachini an atum an abangke laso aroi along la dovai mate plastic lapen ke bom lahai hui current lahai basor sedetji aphansi neli ahin pen. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.